Okay, guys. You look so cute sitting in your boat. I wanna suck out your eyeballs and rip out your throat. I wanna suck out your eyeballs and rip out your throat. Guys, mga panalangin na yata guys, oh. Naku Kay kayo New Year kito. man na, oh. Naipugot guys, oh. Oo. Mo muna ipugot guys, pareha daw niyag naong Agay, guys. agay, ah. Nanan. Presta lang guys. Oh, pareha nag naong niya guys, tara guys, oh. Na, oh. Yung talikod siya guys, okay, pareha sila naong guys sa pugot. Muna ipugot guys. Ang kitong na pod. Oh. Dayon. Naipugot nga gamay, oh. Yan ka ng kitong guys, pareha ng isa po tari guys. Kanang kitong mo sila pareha guys, no. Kanang isang kitong. Dahil lang po isa nga pugot, oh. Kapag pugot ng gamay guys, oh, yung anak guys. Gablo ng kuan, kanang Oh. batod. Pag naman sila guys. Kapag guys, oh, mga gagmay ni guys. Mga lubog guys, oh. Yan guys, oh, mga lubog guys, oh. Napoy dakog mata, oh. Pareha sa mata ni kuan. Napiping ko na pa, oh. Ay gamay danggit guys, oh. Ay danggit, oh. Sa batura, isa. Dago kay guys, oh. Kitong guys, oh. Ano yung kitong guys? Yan, ay gamay bulbo guys, oh. Pugot, bisa ka mubun sa pugot guys, oh. Kay buhi pa na guys, oh. Napoy dakog mata, oh. Muliyok-liyok pa ni guys, oh. Muliyok-liyok pa kay buhi pa guys. Dugay kay mamatay yung pugot guys. Nadugay kay matay, oh. Napatay naman dahil ni, gani liyok-liyok pa ni. No! Patay na gani. Nga, ako kang mata. Napagulat.